w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Śpiewajcie Panu nową pieśń. Chciałem, drogie brata i siostry, na tej Eucharystii, na tej Świętej Mszy. Naprawdę chcę zaśpiewać Panu nową pieśń, nie w tym sensie tu, jaką my nie wiemy, ale nową, jaka narodzaється z naszego nowego, odmienionego serca. Czas Wielkopolny to czas naszej duchownej odnowy, gdzie my stanowimy się nowym człowiekiem u Chryście, u Bogu. I dzisiaj Jezus Chrystus w swojej Ewangelii tak mocno to będzie podkreślać, że my możemy istnieć, rozwijać się, być szczęśliwymi tylko u jedności z Nim, tylko tak mocno z Nim pojednanie. To pojednanie odbywa się podczas każdej Eucharystii, kiedy my pragniemy zaprosić i dozwolić Bogu wejść w nasze życie, bo On zawsze tego chce. On chce być razem z nami, On chce być u nas, ale tylko od nas zależy, czy my Jego puścimy w swoje życie. Jak godno udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, dozwolić Bogu dzielniczyć w naszym życiu, stanie w prawdzie przed Nim i przeprosić za wszystkie nasze graki nieprawidne. Wspominajcie. Богу Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешили я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogutny, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Jakiś prawa ruszajca.
Wiecznego na świętą pamięci Iwaszkiewicz Iwana u 30 dzień после śmierci. Молимся, всемогутный вечный Боже, неспынно узмацняю нас деяния пасхального сакраменту, как Ты, яко Ты, одрадил святым хросте, с допомогою Твоей ласки принесли богатый плен добрых учинков и досягнули радости життя вечного. Распада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобою живее владарить у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Читание книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі Саул прыйшоў у Єрусалим, ён спрабаваў далучыцца да вучняў, але ўсе баяліся яго і не верылі, што ён вучань. Тады Барнаба ўзяў яго і прывёў да апосталаў і расказаў ім, як у дарозе ён убачыў Пана, і што Пан казаў яму, і як у Дамаску адважна прапаведаваў у імя Езуса. Як разам з імі ён выходзіў і ўваходзіў у Єрусалим і адважна прапаведаваў у імя Пана. Размаўляў таксама і спрачаўся з эліністамі, якія хацелі забіць яго. Даведаўшыся пра гэта, браты адвялі яго ў Цэзарэю і паслалі ў Тарс. А касцёл па ўсёй Юдэі, Галілеі і Самарыі меў спакой, развіваўся і жыў у бойзе перад Панам і напаўняўся суцяшэннем Святога Духа. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Нехай хвалять Бога тыя, хто Яго шукае, нехай серце їхнє живуть навеки. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Вспомнить навернуться на Пана всеми же земли и поклонятся перед Тобою все племены язычников. Только Ему будут поклоняться у всех, кто спить у земли, перед Его обличчям упадуть у всех, кто вертается у пыл, але душа моя будет жить для Его. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Потомство мое будет жить и служить Ему. Наступному поколению будут рассказывать про Пана и обвестить Его справедливость народу, який народится. Это учинил Пан. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Читание
чытанні першага паслання святого апостола Яна. Дзеці, не будзем жа любіць словам ці моваю, але учынкам і праўдаю. І па гэтым пазнаем, што мы ад праўды, і супакоім перад ім нашыя сэрцы. Бо калі сэрца нашае асуджае нас, то Бог больше за сэрца нашае і ведае ўсё. Умілаваныя, калі сэрца нашае не асуджае нас, то мы маем адвагу перад Богам. Аб чым не папросім, атрымаем ад Яго, бо захоўваем запаведзі Ягоныя і робім тое, што Яму падабаецца. А запаведь Яго такая, каб мы верылі ў імя Сына Яго Езуса Христа і любілі адзін аднаго, як Ён загадаў нам. І хто захоўвае запаведзі Ягоныя, той жыве ў Богу, а Бог у ім. І па духу, якога даў нам, мы даведваемся, што Ён жыве ў нас. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Заставайтесь во мне, о нем вас скажа Пан. Кто застається во мне, той приносить богатий плод. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. У той час Jezus сказал: «Я сапраўдная виноградная лоза, а Отец мой виноградар. Кожную галинку во мне, якая не приносить плоду, Ён адразае, і кожную, якая дае плод, Ён ачышчае, каб давала яшчэ больш плодоў. Вы ўжо чыстыя, дзякуючы слову, якое я сказаў вам. Заставайцеся во мне, а я ў вас. Як галинка не можа прынесці плоду сама з сябе, калі не застанецца ў винограднай лозе, так і вы, калі не будзеце ува мне. Я виноградная лоза для галины. Кто застаецца во мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён, бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца во мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне. І збіраюць іх, і кідаюць у агонь, і яны згараюць. Калі будзеце ува мне, і словы мае у вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтым будзе уславлены Отец мой, калі вы прынесеце багаты плён і станеце маімі вучнямі. Як мяне полюбіў Отец, так і я полюбіў вас. Заставайцеся у маёй любові. Калі будзеце захоўваць мае запаведзі, застанецеся у любові маёй, як і я захаваў запаведзі Айца майго і застаўся у ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была у вас, і каб радасць ваша была поўнай. Вось запаведь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам.
Я вже не називаю вас слугами, бо слуга не ведає, що робить його господар. Я ж називаю вас сябрами, бо усе, що чув від Отця моєго, я сказав вам. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і призначив, як ви йшли і приносили плен, і як плен ваш тривав. Как Отец дал вам тое, чего только попросите у имя Мое. Это наказываю вам, как вы любили один одного. Это слово Пана. Сядьте, Ганс. Milone Chryście, braty i siostry, święty Janek zawsze u Ewangelii nie prosto rozpowiadaje nam historię Jezusa, bo to nie головний посил Його. Jest to inne ewangelisty, які tak krok po kroku ведуть нас, і ось ми бачимо так, як Єсус народжається, później дійничає. Сюди так само десь є такі згадки певні. Однак основне, що хотів нам передати, щоб нас навчити, то ось в цій сутності учення Христа. Той, який пережив так глибоко, розважив, свідчив, зрозумів, сам увел до своє життя. Dzielić tak samo z nami, że to tak wielkiej prawdy. Сегодня używają, że to taki dobry nam znany obraz naprawdę, że to winogradne lozy i galinek. I tak w różny sposób, z różnych boków pokazuje, jak to wielmi ważne. Że to pojednanie, jakie mają być w życiu każdego z nas. Jak my byli zakaranieni w tej winogradnej lozie. Bo tylko w taki sposób my możemy pronosić plon. I сегодня Święty Jan mówi nam takie słowo, думаю, jakie wielmi tak ważne. Коли будете во мне и словы мои будут у вас, просите, чего захочете, и станется вам. Просите, и станется вам. Widać, że tak często używaється ten skaz w różnych takich religii, думаю, многие, кто их ведает и повторяет, и сам говорит, и питает за себе. Jak to jest? No właśnie proszę, i czy stajecie? Czy tak naprawdę odbywaється? A tym, czego ja proszę? Czego ja pragnę? No, kiedy Jezus mówi sobie to to znaczy, że to prawda. Ale wielmi ważne zrozumieć w jakimś jednym kontekście, jak to zrozumieć. Co to znaczy, że kiedy ja proszę, to stajecie. Kiedy właśnie to, że ja говорю, że czym proszę, stajecie Bożej woli. Czy może już taki nadbar? Spróbujmy to może wtedy sobie tak średnio jeszcze na wtedy porozważać i odkryć, odnieść to do własnego życia. Tak zadumać się nad tym, co prawdziwość. Odkąd biorące w szczepę coś krynica tej mojej prośby, jaka narodzaje w moim sercu, czego tak wiele mocno хочу pragnę. Co to za krynica? Bo właśnie od tych początków, думаю, będzie zależeć tak samo właśnie pracjakość i spełnienie tych słów Jezusa Chrysta. Widzicie, zrozumiałe ten obraz winogradnej lozy i galinek, dla nas może nie настолько сегодня aktualny, bo u nas nie ma takich wielkich winogradników. Конечно, сегодня здесь może na летищах naszych gdzieś jakiś kust drugi tam rastie winogradu, ale nie думаю, że тут присутні super jest takie znawcy i jak trzeba тут что robić, образа, czy что. Dla nas może to troszkę obraz taki daleki. Tam może posłuży się troszkę bliżejszym, to jest to dla nas усім znane, a to jest to, z czego my korzystajemy i wiemy konkretną algorytm, który my rozumiemy i patrzymy. Same prosto, szczególnie
od małego do wielkiego i starszych księży, my wiedzą internet. Patrzcie, księży mają, jak nie komputery, to na pewno mają jakiś smartfon, czy coś, jaki podключony tak samo do sieci. I tak naprawdę my wiemy, jakim korzystać. I wiedzą, co to znaczy. Wiesz, kiedy my w jakiś browser upisujemy jakiś tam adres, www.janbank.by, no to już to pojawia się po prostu nasza stronka parafialna. Już wiedzą, co zrobić. Ale jak tak stało się, to się dobrze rozumieją tak samo, że to potrzebne, jak właśnie nasz smartfon, nasza prywada, czy komputer, czy coś, to byli w tym sieci, takim zwanym, podключony pod internet. Bo kiedy nie będzie tego, to tak naprawdę, kiedy nie będzie siatki, gdzieś my zjeżdżają i tam nie ma, no to co by tutaj nie zapisali. Tak naprawdę wyjdzie po prostu error, pomyłka 404 i już niczego tam nie zobaczymy. I co by tutaj nie zapisali, niczego nie trzymając, bo nie podключено, po prostu nie pracuje, nie dzielniczy. No. A drugiego dobra wiedzę, chudkość jak zależy czasami. Tak? Jak trydży, no to jeszcze pracuje, a jak je tolki, no to czekają, może 15 chwil czekać, poprócz coś tam, a może nie odkryć tak samo. Albo olka jedzie, że jest tam jeszcze troszkę, czy jeszcze inne jakieś, i tam może wiedzę, że to wielmi chudko u siebie pracuje. I tolki my jeszcze nie śpiewają nacisnąć, jakby. I od razu odkrywają stronkę i się my możemy przeczytać, dowiedzieć się, co tu w objawach napisali księdzy i co my możemy tam przeczytać, kiedy u nas najpierw nie byli i nie wiedzieli online transляции. Kiedy to się nazywało, powiedzcie, jak to dzienniczy. I chyba, конечно, to niedoskonały na pewno obraz, ale wielmi bliski nami. My to właśnie algorytm tej dzienności wiemy dobrze rozumieją. I my wiemy, co zrobić dla tego, jak все krótko pracowała, jak все krótko dziennicze i jak my otrzymali той, скажем, результат, той плен, jak on pragnie. I pokażecie, że Jezus Chrystus mówi w innym wymiarze, nie tylko to same. Że tak naprawdę najważniejsze, jak można powiedzieć, że to zluczenie siedkają. Być ukluczone w tym. Być zluczenie z tej winogradnej lozy. Bo kiedy my będziemy odluczeni, kiedy będziemy rozdzieleni, to się namaganie po prostu marne. Wiecie, powiedzcie, jak często uznikaje tak samo takie pomyłkowe miarkowanie człowieka, a tym, że i prowadzi, bo skажите, nauczycie mnie samej takiej mocnej modlitwy. Się pomolujcie i wtedy będę mieć szczęście. I tak zdaje się, że od tego, co ja w tym sensie napiszę, bo to spraku adres, to będzie zależeć od wynika, ale wiem, kiedy ja nie podключony do tej siatki, kiedy nie w winogradnej lozie, czy jest rola, jaka to będzie modlitwa tak naprawdę. To nie про to, że jakieś te modlitwy nieważne, czy nie, ale про to, że najważniejsze tak naprawdę nie to, jak my modlimy się w tym sensie, jakimi słowami, czy jakiej modlitwy, ale najważniejsze, czy ja u Bogu, czy ja z nim zluczony, czy ja z nim pojednany. Bo kiedy nie, to tak naprawdę możemy na marne zmagać się, coś robić i rozczarujemy się, że to po prostu tego wyniku nie ma. A Jezus się nie mówi, bez mnie niczego nie uczynicie. Kiedy ze mną nie będzie pojednania, po prostu niczego nie trzymacie. I temu najważniejsze nie pytanie, jakiej modlitwy, jakimi słowami, w jaki sposób, ale mianowicie pytanie про to, czy ja z Bogiem pojednany, czy ja zakarmiony im, czy ja przyszczepiony do Niego, że czerpię Jehowość, nasyczają się im, napełniają się im. I to jest najważniejsze pytanie, tak naprawdę naszego duchownego życia. I to jest najważniejsze namaganie. Nie sposoby, nie jakieś inne sposoby istnienia, czy takie inne ważne, конечно, one nam pomagają. Ale na pewno nie najważniejsze. Najważniejsze jest moja zakarmioność, że ja przyszczepany, że to winogradne lozy, że to jest im pojednane. I znowu, że ta chudkość, kiedy możemy, bo czemu Pan Jezus mówi, kiedy będziecie ze mną pojednane, i dokładnie tak samo mówisz Jan w tym posłaniu swoim dzisiejszym, że kto zachowuje zapowiedzi, to żyje w Bogu i Bóg w nim.
І так само про те, що будете просити, то станеться. То Бог так само дасть вам, а тим, чого будете просити. Чому? Тому що я був з ним переданий, і коли я у лучності з ним, коли заховую заповіді, то, напевно, і мої просьби, які виникають в моєму серці, вони будуть звучні з волі Пана Бога. Що я не буду просити того, що мені буде некорисним. З інтернетом таке ж, на жаль, що чоловік, коли захоче, то може зайти на такі сторонки, які будуть йому шкодити. Як naprawdę, які будуть його відводити. І тут може та свобода. Але з Божим інтернетом, коли так скажемо, так нема, бо Бог дає тільки те, що буде для нас корисним. І коли просто ми не об тим просимо, у тим сенсі, але ми не того шукаємо в нашому житті, то просто нічого не станеться. Ми просто не отримаємо нічого. Але ось ця сугучність, такий лад, який випрацьовується поміж мною і Богом, це те, що дозволяє мені навіть у моєму серці народжатися те, що подобається Богу. Що так само і йому на волі, тому ось стається, чого б не попросили. Бо будемо просити те, що з'являється самою волею Божою. І тоді ось достається, як ми говорили, тоді наше злучення з Богом може бути вельми. У когось тільки є, у кого може 3G, а хтось вже і 5G має. Такий узровень ось відносин, ми можемо дивитися, як це так стається. Ось так є, хто у виноградній лозі, хто з ним поєднаний, той так само приносить багатий плод. Сьогоднішнє так само Євангелія звертає нашу увагу так само на вельми важну справу. Mianowicie na pokoru, w tym sensie, że dzielenie Boga to nie dzielenie człowieka, w tym sensie, że Bóg dzieli praw człowieka, a nie to nie zasługa człowieka. Wielkiej było gardynię tak naprawdę. Propisać dla siebie to, co odbywa się. Czasami szatan bardzo mocno tak spokusza człowieka i tak wywodzi. I tak cianie jest, jakby taka prycza, nie prycza, ale dla одного, скажем, такого пустельника, вельми узнесла духовно, який так все своє життя присвячав ось на те будування відносин з Паном Богом, прийшов дьявол, каже спокушати і каже, у духу ось Євангелія спокусав Єсуса Христа, каже, кинься його вниз. Ти ж такий побожний, такий ось уже досконалий, то, напевно, аньоли підхватять тебе, тобі нічого не станеться. Гэты пустэльнік маўчыць нічога не адказвае. Кажа, слухайце, кіньце, бо гэта ж не па цябе. Это не то, што цябе зловіць. Это ж на хвалу Божую. Это ўсе видзець, як Бог дзейнічае ў твоім жыцці. Кіньце ўниз. Не гэта далей мальчык скажа, как Бог праславіць, што ж ты не зробіш гэта? І гэта пустэльнік кажа, можа, добра, але перад гэтым я кінуў бучкамі адразу. І шатан гаворыць, слухай, але ж ты разумны, кажа, але ж ты гэта, нават пан Езус такое не адказаў. И так далее. И вот таким, поглядите, что дьявол не часто наполняет человека гордыней. Когда ему сдается, что к тому возвику, який Иисус вез в Иерусалим, что это ему все кланялись, это перед ним клали плащи, это их его витали. Когда и в этом день не было, видите, ты, кто живе в греху, то дьявол спокушает иначе. Ты, кто змагается об святость, хто живе близько Бога, то як можна вирвати? Ненавида тільки одне – жити гординей. Переконанням у тим, що я сам можу, що це від мене залежить, що це я такий цудовний, що я такий здольний, усі мені класкають, усі хвалять. Чому буду? Це ж я такий. І коли чоловік в це повірить, це вже крижик навіть усієї побожності і глибині, tak naprawdę. Bo najbolszej tragedii człowieka powierzyć u to, że ja mogę siebie zbawić sam, swoimi zdolnościami, umiejętnościami. Że ja mogę być kimś bez Boga, kimś wielkim, bez granicy tej wielkości. Ja mogę być wielkim, ale tylko w łączności z Bogiem, tylko w Nim. I kiedy tak ja budu to patrzeć, i tylko w taki sposób ja budu siebie отоцемлять,
wtedy tylko mogą stać się kimś. Kiedy ja буду злучений Богом і в їм буду бачити цю країницю. Усе інше to będzie tragedia i pomyłka. I to dotyczy tak samo, bo z tego, jak my patrzymy człowieka, jak my po prostu uglądamy się czasowi i tak tam nam zdaje sobie, że to coś, bo zrozumiało, że każdy człowiek, my u Kościoła na pewno wierzymy w aniołów i diabłów. I nam nie trzeba robić człowieka ani anioła, ani diabła. To człowiek, tak, jaki czasami zmagaється, який перемагає, у яким cudowne rzeczy odbywają, які так само і слабі, і які так само їх рішать. І видите, так само історію вельми шмат, напевно, в житті Костьола. Коли ось таке обагавлення чоловіка закінчилося трагедією, так naprawdę, розчаруванням. Це дотичить і духовних, і святаров, naprawdę. Gdzie właśnie ta przywiązność do światorowu, gdzie właśnie to uglądanie u obraza pełny, u ikonu, prowadzi do rozczarowania, bo tak naprawdę nie świata sam po sobie, jak człowiek właśnie wielki, ale tylko Bóg, przez jakiego tego człowieka dzienniczy. I to wielkość, jeśli my będziemy nie do Boga przywiązani do człowieka, to rozczarujemy się. I odejdziemy tak naprawdę, wszystko rozwalится, niczego nie zostaniecie. Тому так вельми важно, как в этом усилии мы завсёды шли до границы. Это Он самый важный, это Он великий, это Он может меня учинить счастливым. Никто инше. Ни у яким инше имени немає збавлення, тільки у імені Єсуса Христа, який приходить у наше життя, який прагне бути разом з нами, який хоче нас міняти і чинить нас великими, справді великими, бо святими, але тільки у єдності z tej wielorodnej rozwoju, w jakim my możemy приносить план. Amen. Wyznajmy życie. Wielocina Boga. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, и роду сими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловився от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по подле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Amen. Do Boga, jaki pojednał nas z sobою w swoim umiłowanym Synie, Jezusie Chryście, wzniesiemy z wdzięcznością nasze wspólne modlitwy. Молимся за святый костел, Христовое тело, как усе его вызнавцы имкнулись до святости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупов нашей країни, как их пастырские инициативы служили на користь всему народу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об єдності і згоді поміж народами, каб спокой, який дає нам збавця, запанував у серцях усіх людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які празмерно клопотяться об своїм добробыті, каб яны умели згаджаться з Божьей волей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, яких докарає сумління,
каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут присутних, каб удел у святой імши поглибляв нашу єдність з Богом і людьми. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся о дары життя вічного для всіх наших близьких, померлих, особливо способ Божої милосердності. Долучаем святой памяти Вышкевичу Ивану 30-й день после смерти. Вечный отпочинок дай ему, Пане. А свято вічне нехай йому світить. И я отпочиваю с упокоя вечным. Амен. Боже, Ты про смерть и воскрешение Своего Сына заключил заповедь человечества. Выслухай наши молитвы, керуй нами, как наши учинки завсёды были згодны з верой, якую мы вызнаем. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Мою и вашу я отряду принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Своих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже, Ты простудовный обмен даров, які отбываются в этой ахвяре, робишь нас удельниками Твоего богства. Учени, как мы, спознавши Твою правду, послідовно керувались ею у наших учинках. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серцем. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Завроды годного Ты справедливо, слушно и збавенно, как мы Тебе, Пане, завсюди славили, особливо у гэты час, больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як наша Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету, і сваёй смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ў усім свеце радуецца воскресенню Христа. А хор анёлаў разом з усімі святымі спявають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышиях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышиях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца всякой святости. Тому в єдності з учень Костелом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес и спасал на апостола Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти Ты даже росою Духа Твоего,
Він станеться для нас тілом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. І Він, коли добровольно видав себе на муки, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і їжте з цього всі, бо це є тіло моє, яке за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо це є келих крові моя, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Це чините на мою пам'ять». Это великая таємниця віри. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про Костюл Твій, розсіяний по всім світі. Удосконалив у любові разом з Папою нашим Францішком, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули надію на воскрешення. І про всіх, хто у Твою ласку дійшов з цього світу, дозволим убачити світлого обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і пречистим обранником, со святими апостолами і всіми святими, які справдику подобали Тебе, как з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего Ісуса Христа. Раз Христа, з Христом і у Христі, Тобі Божий, що всемогутний, єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі віки вічні. Називаємося дітьми Божими і їм з'являємося, тому осмілюємося казати: Отче наш, который есть в небе, святися во имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Хто супокої дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, как ми були завжди вольні від греху і заховані до всякого спокою. Чекали исполнення щасливої надії, прийти збавця нашого Ісуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Ісус Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Прошу, не зважай на грехи наші, на віру Костюла Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею дарити у спокойній єдності,
кі живеш і володариш на віки вічні. Amen. Супокої Пана, нехай завсюди буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближньому знак спокою. Ось бараnek Боже, ось той, хто бере на себе гріхи світ. Щасливий, а покликаний на вечеру Євони. Аминь. Я не вартый, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Я сапраўдная виноградная лоза, а вы галіны. Хто триває ува мне, а я в ім, той приносить багатий плон. Аллилуйя. Спел номер 23. От
всім Твоєму народу, який Ти узмацнив найсвятейшим сакраментом, и ученик Опьон, покинувший старую греховность, перешел до нового життя у цнота, раз Христа Пана нашого. Послухайте, так само душпастерських об'яв на 5-ю Великодную неділю. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за супольну молитву, за прибирання каплиці, за складення хвірування, за всіляку оказану допомогу, особливо тим, хто прибирав будовану пляцовку, так само за хвірування, складене на будову костьола. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла мы перажываем у панядзелак 29 свята святой Кацярыны Сіенскай Панны і доктара касцёла, якая з'яўляецца апекункай Еўропы. У чацвер 2 мая успаміць святога Атаназія, біскупа і доктара касцёла. У пятніцу 3 мая свята святых Філіпа і Якуба, апостолаў. Яны запрашаем на парафіяльную автобусную пілігримку у Буцлаў, якая адбудзецца 1 мая. Это такі маёнка наша парафіяльная, коштуе 30 рублёў для дарослых і 10 рублёў для дзяцей. І на месцы будзе падрыхтаваны для ўсіх пасілак, з сабой можна ўзяць салодкае печыва і напоі. Запісацца можна, яшчэ сёння, так само, калі хтосьці надумаўся. Выезд у 8 гадзін тут з-пад капліцы адбудзецца. І так само яшчэ інфармацыя для тых, хто едзе сваім ходам на сваіх машынах, чи роварам, чи пешым, не знаю, калі хтосьці будзе дабірацца як-то по-свойму, то можна і не можна, трэба так само нас паведаміць о гэтым, каб мы далучылі вас да списка на супольны пасілак, каб мы маглі супольна разам сустрэцца там у Буцлаве, пасля літургіі, пасля святой мшы, пабыць разам, размаўляць, пацешыцца гэтай прысутнасцю. Таму хто яшчэ мае 1 мая вольны час і не ведае, што з сабой зрабіць, то запрашаем усіх, конечно, у Буцлаў. Думаю, што гэта будзе добра і карысна правесці час разам з Маці Божай і ў супольнасці парафіі. На гэтым тыдні прыпадае на першы чацвер месяца, дзень малітваў, паклікання да святарства манскага жыцця, першая пятніца месяца, дзень малітваў да сэрца Пана Езуса. Памятаем таксама аб тым, што ў першую пятніцу месяца заўсёды ёсць магчымасць прыступіць да сакраменту пакаяння, споведзі. Дадаткова святая мша аб 12 гадзіне. Пасля вечаровага набажэнства запрашаем на всеночную адорацыю ў інтэнцыі абароны жыцця і святасці для сем'яў. Першая субота месяца, дзень малітваў да беззаганнага сэрца Марыі. Набажэнства распачнецца ў 18:30. Наступная недзеля – гэта першая недзеля месяца. Падчас мая ў гэтым месяцы мы молімся асаблівы спосаб за дзяцей з нашай парафіі, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі, якія ў гэтым месяцы гэту камунію прымуць, аб любіцца Маці Божай, да іх узрастанні ў веры, таксама для іх сем'яў, каб гэта сапраўды была таким вельмі важным падзеяй рэлігійнага зместу. Глыбока перажыта не толькі праз дзетак нашых, а таксама для ўсёй сям'і. Гэта сама працягваем супольна разам маліцца ў справе будовы нашага касцёла. Калі распачынаецца май, гэта значыць маёвыя набажэнствы, на якія хочам усіх вас запрасіць. Маёвыя набажэнствы да Найсвяцейшай Панны Марыі ў 18:30. У нядзелю пасля святой мшы а 18 гадзіне. Паважаныя бацькі, заканчваюцца запісы на канікулы з Богам, якія адбудуцца з 1 па 6 чэрвеня для 1-3 класа і з 7 па 12 чэрвеня для 4 і 7 класа. Гэты такі летні канікулы з Богам адбудзецца у Воршы. Ахвяраванне ад бацькоў – гэта 130 рублёў. Для інфармацыі, цілі кошт арганізацыі летніка на асобу складае прыкладна 230-250 рублёў. Калі ёсць праблемы матэрыяльныя, прашу сказаць пра гэта святарам або сёстрам, пастарамся гэта вырашыць. Колькасць удзельнікаў абмежавана да 48 дзяцей. Прыярытэт маюць міністранты Божай Ягняткі і ружа рознасова дзяцей імя святой
Tereskie Dzieciątka Jezus. Zapisać się można do 1 maja. Ankiety można nadrukować doma albo udziałać na katechezie. U maji będzie stworzona u Telegramie grupa baćków dzieci, які поедуть na letnik. Tam będzie dodatkowa informacja odnośnie baćkowskiego schodu przed wyjazdem. Кожного autorek u kaplicy odbywaється nabożeństwo pro zastupnicę świętego Antonii Padułanskiego. Intencje na Słodkowu Świętym można zapisać w odpowiednim szybku. U każdą z środu modlimy się do świętego Józefa, osobliwa za naszych radowców i dobroczyńców. Tak samo zapraszają w bliżejszą sobotę, 4 maja, a 10 chodzicie na tak zwany sobotnik. Dalej chcą tu popracować troszkę na terytorium budowy naszego kościoła, już podsохnie, teraz prawda dobre nadworje, można będzie больше jakieś sprawy tu zrobić. I 3 maja tak samo siostra Marianna świadkuje swój dzień narodzenia i imieniny. Właściwie ten dzień, na 19 godzinie będzie święta msza i intencje zapraszają, no i tak samo w ten dzień jest dobry sposób, choćby atulicie naszej modlitwy i naszej życzliwością. Temu do tej modlitwy wspólne zapraszają. A wszystkim jubilatom, imiennikom nadchodzi życzę i składam najlepsze pożądania, Bożego błogosławienia, zdrowia i wszystkich patrzennych łaskaw. No i naprzykład, może właśnie w duchu dzisiejszych tych naszych zadumań nad słowem, jakie my poczuli, маленький анекдот, приходить після Святої Мши за Христовою жінка і каже księdzu, ksiądz, wiecie, ви сьогодні класне казання сказали. Ksiądz, wiecie, już taki pokorny, ale schylił troszkę i каже, ну, это все Бог. Не, ну, видите, ну, не такое уже классное, конечно. Тому, kochane, дякую ще за супольну молитву на цей сьогоднішній день. Прийміть дар Божого благословення. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Święty Archanioł Michale, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусу і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас богодушною спасіться. Амінь. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Święty Archanioł Michale, молися за нас. Номер 71.